I know this is difficult, but we're almost there. Le hurlement des moteurs s'est tu soudain. Comme si le ciel lui-même retenait son souffle. Et dans ce silence assourdissant, ses yeux bleus m'ont transpercé l'âme, me révélant que le gouffre en moi n'était plus qu'un pont vers l'inconnu. J'étais Alexandre. 28 ans. Un Français brisé par les chaînes d'un amour perdu à Paris. Fuyant vers New York comme un fantôme en quête de rédemption. Mais ce regard ce regard de Julien. Le steward aux mains tremblantes qui masquait une tempête intérieure a fait voler en éclats ma solitude. Transformant un simple vol en odyssée du cœur. Et alors que l'avion tanguait, porté par des vents invisibles, j'ai su que cette rencontre n'était pas un hasard. Mais le fil fragile reliant deux âmes égarées dans la nuit des passions refoulées. Les lumières tamisées de la cabine clignotaient faiblement, projetant des ombres dansantes sur les visages endormis des passagers. J'étais assis près du hublot. Le siège 14A. Un coin isolé où je pouvais prétendre que le monde extérieur n'existait plus. Paris s'était estompé derrière nous depuis des heures. Et avec lui, les souvenirs de Marco mon ex. Ce fantôme aux promesses vaines qui m'avait laissé le cœur en lambeaux. À 28 ans. J'avais cru que l'amour était une prison dorée. Mais il s'était révélé une geôle de mensonges. Je serrais dans ma main un billet froissé pour une nouvelle vie à Brooklyn. Un job de graphiste freelance qui sonnait comme une fuite plutôt qu'une renaissance. Mes yeux verts, soulignés de cernes profonds, fixaient les nuages noirs qui s'amoncelaient. Comme si le ciel reflétait le chaos en moi. Homme gay dans une France où les préjugés persistaient encore sous les lumières de la tour Eiffel. J'avais appris à masquer mes désirs derrière un sourire poli. Mais ce soir-là, dans les airs, les masques tombaient. C'est alors qu'il est apparu. Julien. 30 ans. Un autre Français comme moi. Originaire de Lyon où les quais du Rhône avaient vu naître ses premiers rêves brisés. Il poussait le chariot des boissons avec une grâce féline. Son uniforme bleu marine épousant ses épaules larges et son torse athlétique. Forgé par des années de service aérien qui masquaient une vulnérabilité plus profonde. Ses cheveux noirs, coupés courts, encadraient un visage aux traits ciselés. Marqué par une cicatrice discrète sur la mâchoire au souvenir d'une chute en vélo lors d'une nuit d'ivresse à l'université. Quand il avait osé embrasser un garçon sous les étoiles. Ses yeux bleus, vifs et perçants, balayaient la cabine avec une efficacité professionnelle. Mais quand ils se posèrent sur moi, ce fut comme un éclair fendant l'orage. Il s'est arrêté. Un instant trop long. Et a murmuré d'une voix rauque. Teinte d'un accent lyonnais chantant, « Monsieur. Un peu d'eau? Ou peut-être quelque chose de plus fort pour chasser les ombres ?» Son ton n'était pas anodin, il y avait une invitation cachée. Une reconnaissance mutuelle dans ce ombre qu'il avait deviné en un clin d'œil. J'ai levé les yeux. Et nos regards se sont accrochés. Un duel silencieux chargé d'électricité. Julien n'était pas qu'un steward, il était un survivant. Comme moi. Fils d'un père ouvrier réfractaire aux faiblesses de son unique enfant. Il avait fui Lyon à 22 ans pour les cieux. Où l'anonymat des vols transatlantiques lui offrait une liberté illusoire. Gay dans une famille où l'amour se mesurait en silence pesant. Il portait son secret comme une médaille invisible. Poli par les turbulences de la vie. De l'eau. S'il vous plaît, ai-je répondu. Ma voix plus assurée que je ne l'étais. Mais comme il me tendait le verre. Nos doigts se sont effleurés à un contact fugace. Brûlant comme une étincelle sur de l'essence. Il a souri. Un sourire timide qui creusait une fossette sur sa joue gauche. Et a ajouté, si le vol vous pèse. Je suis là.
On appelle ça le service à la française. La nuit s'épaississait au-dessus de l'Atlantique. Et la cabine sombrait dans un ronflement collectif. J'ai siroté mon eau. Mais le vrai poison coulait dans mes veines, ce regard qui ne me lâchait plus. Julien repassait dans l'allée, distribuant des couvertures avec une sollicitude qui frôlait l'intimité. À un passager bourru près de moi. Il offrait un clin d'œil complice à une vieille dame. Un mot doux en français pur. Mais pour moi. Il s'attardait, ajustant mon appuie-tête d'une main ferme. Son souffle chaud effleurant mon oreille, essayait de dormir. Alexandre. Le nom est sur votre billet. Les rêves sont plus doux en altitude. Comment savait-il mon prénom? Un coup d'œil au manifeste. Sans doute. Mais cela sonnait comme une confidence. Mon cœur battait la chamade. Un rythme tribal rappelant ces nuits parisiennes dans les bars du Marais. Où les corps se frôlaient dans l'ombre. Promettant l'extase avant l'aube cruelle. Je me suis levé. Prétextant une visite aux toilettes. Mais en vérité. Pour le suivre du regard. La queue était courte. Et quand mon tour arriva. Julien était là. Adossé au mur du Galéi. Un café fumant à la main. Insomnie collective, a-t-il lancé. Ses yeux pétillants d'humour noir. J'ai ri. Un son rauque que je n'avais pas entendu depuis des mois. Ou peut-être que les nuages me parlent trop fort. Nous avons parlé au d'abord de banalité, la tourmente météo qui nous secouait doucement. Les plafades servies en vol qui rappelaient les cantines lyonnaises. Puis, comme l'avion piquait vers une poche d'air, nos corps se sont rapprochés instinctivement. Épaule contre épaule. Je m'appelle Julien, a-t-il dit. Inutilement. Car son badge le trahissait. Et toi? Alexandre? Qu'est-ce qui te pousse à traverser l'océan? Fuite ou conquête? Sa question m'a transpercé. Fuite. Bien sûr Audemarque. De cette vie à Paris où chaque coin de rue hurlait son nom. De cette famille bourgeoise du 16e arrondissement qui tolérait mon orientation tant que je restais discret. Invisible. Les deux? Peut-être ai-je avoué. Surprenant ma propre franchise. Julien a hoché la tête. Ses doigts tapotant nerveusement son gobelet. Moi aussi. Chaque vol est une petite mort et une renaissance. À Lyon, j'ai laissé un frère qui ne comprend pas. Une mère qui prie pour mon salut. Ici, dans les airs, je suis libre. Jusqu'à l'atterrissage. Sa voix s'est brisée sur ce dernier mot. Et j'ai vu, pour la première fois, la faille dans son armure, les larmes qu'il ravalait. L'amour non dit pour un ex-pilote qu'il avait abandonné aux portes d'un mariage hétéro forcé. Nous étions des miroirs. Julien et moi aux deux hommes français. Gais et fiers en secret. Naviguant entre ciel et terre. Cherchant un port où accoster sans naufrage. Le vol se poursuivait. Monotone en surface mais tourmenté en profondeur. Une alarme discrète a retenti à un passager malade. Un enfant pleurnichant et Julien s'est précipité. Son professionnalisme un bouclier contre le chaos. Je l'ai observé depuis mon siège. Admirant la façon dont il calmait les âmes agitées. Un ange gardien en uniforme. Plus tard. Lors d'une pause. Il m'a glissé un mot sur un napkin, rencontrez-moi au Galéi arrière à minuit. Pas de question. Mon pouce est emballé. Était-ce de la folie? Dans un avion bondé. Avec des collègues vigilants et des caméras discrètes. Risquer une intimité naissante? Mais le désir?
Ce feu primal l'emportait sur la raison. À minuit, je me suis faufilé, le cœur en déroute. Et il était là, dans l'ombre du compartiment. Une bouteille de vin rouge volée aux réserves première classe à la main. À nous, les exilés du ciel, a-t-il trinqué. Nos verres tintant comme un serment. Nous avons bu. Parlé des heures durant de nos premiers baisers volés dans les parcs parisiens ou lyonnais. Des regards fuyants de nos pères. Des nuits solitaires où l'amour semblait un mythe. Julien m'a confié son rêve, quitter les vols pour ouvrir un petit café à Marseille. Un havre pour les âmes comme nous, où les amours s'afficheraient sans peur. Moi, j'ai avoué mon projet new-yorkais. Une toile blanche pour repeindre ma vie en couleur arc-en-ciel. Nos rires se mêlaient au ronron des moteurs. Mais sous la légèreté, une tension montait. Palpable. Électrique. Puis, comme l'avion traversait une zone de turbulence violente, nos mains se sont trouvées à un ancrage dans la tempête. Ses lèvres ont effleuré les miennes. Un baiser timide d'abord, puis vorace, chargé de tous les non-dits de nos vies. Dans ce galeillis exigu, sous les étoiles artificielles des voyants de sécurité, nous nous sommes découverts. Corps contre corps. Âme en fusion. C'était plus qu'un vol, c'était une révolution intime. Mais le destin, cruel comme un courant d'air froid, n'allait pas nous laisser en paix. Au petit matin, alors que l'aube rosissait l'horizon atlantique, une annonce a craquelé dans les haut-parleurs, mesdames et messieurs. À cause de conditions météorologiques extrêmes, nous atterrissons en urgence à Lisbonne. Panique contenue dans la cabine. Mais pour moi, c'était un sursis ou une sentence. Julien, pâle sous son hâle artificiel, m'a serré la main en cachette, attends-moi après. On n'en a pas fini. À Lisbonne, sous un ciel pluvieux portugais, nous nous sommes retrouvés dans un café anonyme près de l'aéroport. Nos uniformes et bagages abandonnés pour une échappée. Là, entre deux expressos amers, il m'a révélé son secret le plus sombre, un diagnostic récent. Une maladie chronique qui le rongeait lentement. Héritage d'une jeunesse imprudente dans les clubs underground de Lyon. Je ne voulais pas t'embarquer là-dedans, a-t-il murmuré. Les yeux baissés. Mais j'ai vu dans ses larmes non la fin, mais l'appel à l'aimer plus fort, à défier le temps. La kermesse émotionnelle s'intensifiait. De Lisbonne, nous avons pris un train vers le sud, fuyant l'avion maudit pour les collines verdoyantes de l'Alentejo, où les vignes françaises semblaient nous saluer comme des vieilles amies. Là, dans une ferme isolée louée à la hâte, nous avons tissé notre bulle des jours de rire volés, de caresses sous les oliviers, de confessions au clair de lune. Julien, avec sa force tranquille, m'apprenait à danser la valse lyonnaise sur des airs de Piaf, moi, avec mes croquis new-yorkais, je dessinais notre futur. Un duplex à Brooklyn où les drapeaux arc-en-ciel flotteraient fièrement. Mais la kermesse montait, des appels de sa compagnie, exigeant son retour, des messages de ma famille parisienne, sentant mon silence comme une trahison. Et pire, les ombres de son passé à un ex-jaloux. Un certain Thierry, pilote français aux connexions dans l'aviation, qui avait appris notre fugue et menaçait de tout révéler. De ruiner la carrière de Julien par des rumeurs venimeuses. La nuit où Thierry a débarqué, c'était un orage biblique sur l'Alentejo. Il a frappé à la porte de la ferme. Trempé et furieux. Ses yeux injectés de jalousie, tu crois que tu peux me voler ça?
Julien? Après tout ce qu'on a partagé? Julien. Blême? S'est interposé. Sa voix un mur de dignité, c'est fini depuis longtemps. Thierry. Laisse-nous en paix. Mais Thierry, ivre de rage et de vin local, a sorti son téléphone, menaçant d'envoyer des photos compromettantes à la direction d'Air France des preuves d'une liaison passée qui pourrait tout détruire. J'ai senti la bile monter en moi. Ce poison de la peur homophobe qui nous pourchassait depuis Paris et Lyon. Dans un éclair de courage primal, j'ai bondi, arrachant l'appareil des mains de Thierry. Et dans la lutte, nous avons roulé dans la boue. Poings serrés. Cris étouffés par le tonnerre. Julien nous a séparés. Son corps tremblant entre nous deux. Et c'est là, sous la pluie battante, que j'ai hurlé la vérité, on s'aime. Thierry. Et ça, tu ne pourras jamais le briser. Thierry, vaincu par notre unité, s'est effondré, sanglotant des excuses mêlées de regrets. Il n'était pas un monstre, juste un homme brisé par ses propres chaînes. Un guet refoulé par une éducation rigide qui l'avait poussé à des choix toxiques. Nous l'avons relevé, Julien et moi. Et autour d'un feu de cheminée improvisé, nous avons parlé jusqu'à l'aube de pardon, de guérison, de la France qui changeait lentement, avec ses mariages pour tous et ses prides qui illuminaient les rues. Thierry est parti le lendemain. Un poids en moins, promettant le silence et une amitié naissante. Mais la vraie épreuve nous attendait, le diagnostic de Julien s'aggravait. Des crises de fatigue qui le clouaient au lit, me forçant à endosser le rôle de soignant, d'amant, de pilier. Dans ces moments, sous les draps froissés de la ferme, je lui murmurais des promesses en français pur, on affrontera ça ensemble. Ton ciel n'est pas gris, il est à nous. Des semaines ont passé en un clin d'œil. Et le retour à la réalité nous a rattrapés comme un atterrissage brutal. De l'Alentejo, nous avons volé vers Paris, l'ironie du sort. Sur le même vol que celui qui nous avait unis. Julien, réaffecté à son poste malgré les rumeurs étouffées, servait avec une lueur nouvelle dans les yeux. Moi, j'ai reporté New York, choisissant Paris comme nouveau départ. Un atelier dans le Marais où mes designs LGBTQ+ prendraient vie. Notre amour, forgé dans les turbulences, résistait au vent contraire, les traitements de Julien. Soutenu par une communauté française solidaire, mes doutes apaisés par ses baisers volés entre deux portes de cabine. Un soir, sous les lumières de la Seine, nous avons marché main dans la main, un geste simple, mais révolutionnaire pour deux hommes qui avaient craint les regards. Ce vol a changé tout, a-t-il dit, serrant ma main. Il nous a ramenés à la vie. Et ainsi, dans la ville des amours éternels, nous avons bâti notre nid pas parfait, mais authentique. Un témoignage que l'amour gay, en France ou ailleurs, n'est pas une fuite, mais une conquête. Julien a quitté les airs pour son café à Marseille. Un phare pour les âmes égarées, moi. J'ai exposé mes toiles. Des portraits de nous deux dansant sur des nuages. La kermesse s'apaise, laissant place à la sérénité. Car nous savons désormais que le vrai vol n'est pas dans le ciel, mais dans le cœur qui ose aimer sans peur. Les jours suivant notre retour à Paris furent un tourbillon de retrouvailles et de réalités crues. Julien, avec sa résilience lyonnaise, avait convaincu sa compagnie de lui accorder un congé maladie prolongé, prétextant une fatigue accumulée des longs courriers. En vérité,
C'était le début d'une bataille contre cette maladie insidieuse ou une forme rare d'anémie auto-immune. Diagnostiquée lors d'un check-up de routine à l'hôpital de la Pitié-Salpêtrière. Les médecins, avec leur franc-parler français, avaient été clairs: repos, traitement immunosuppresseur et surveillance étroite. Mais avec du soutien. Monsieur, vous volerez encore haut. Du soutien, ce mot résonnait comme une prophétie. Car j'étais devenu son ancre. Son copilote dans cette odyssée terrestre. Nous nous étions installés dans mon petit appartement du Marais. Un 2 pièces aux murs crème écaillés. Où les poutres apparentes et les fenêtres mansardées offraient une vue sur les toits incés de Paris. C'était un havre précaire. Meublé de livres jaunis sur l'art-cuir et de toiles inachevées qui jonchaient le sol comme des rêves avortés. Julien y avait apporté peu de choses, une valise cabossée contenant son uniforme plié avec soin. Une photo encadrée de sa mère devant la basilique de Fourvière. Et un violon poussiéreux hérité de son grand-père. Instrument qu'il n'avait pas touché depuis des années. Pour les jours où les notes chasseront la douleur, avait-il dit en le posant sur l'étagère. Ses doigts effleurant les cordes avec une tendresse nostalgique. Ma routine s'était réinventée autour de lui. Le matin. Tandis qu'il dormait encore. Je descendais au marché des enfants rouges. Achetant des croissants encore chauds de la boulangerie arménienne et des fruits gorgés de soleil du sud à abricots juteux. Pêche veloutée ou pour composer des plateaux qui le tireraient du lit avec un sourire. Tu me gâtes comme un roi de France, riait-il. Ses yeux bleus mi-clos de gratitude. Avant de m'attirer pour un baiser paresseux. Nos corps enlacés dans les draps froissés imprégnés de notre odeur commune. Mais la maladie ne tolérait pas l'indulgence éternelle, vers midi. Les consultations à l'hôpital nous appelaient. Où des seringues et des analyses sanguines marquaient son bras de bleu temporaire. Rappel cruel de la fragilité du corps. Un après-midi pluvieux. Alors que la Seine gonflait sous les averses automnales. Nous avons reçu la visite inattendue de ma sœur. Élise, une avocate flamboyante de 32 ans. Aux cheveux roux flamboyants et au tailleur chic qui tranchait avec l'atmosphère bohème de l'appartement. Élise. Native de Bordeaux comme une partie de ma famille. Avait toujours été mon alliée secrète dans le coming out familial, elle qui avait défendu des causes LGBTQ+ au tribunal. Elle qui m'avait tenu la main lors de la rupture avec Marc. Mais voir Julien. Pâle et amaigri sur le canapé. L'avait secoué. Alex? C'est sérieux? Et toi? Tu abandonnes New York pour ça? Ces mots, bienveillants mais incisifs, ont ouvert une brèche dans notre bulle. Julien. Fier comme un coq gaulois. C'est redressé, ce n'est pas un pour ça. Élise. C'est pour nous. L'amour n'est pas un billet aller simple. La conversation s'est étirée jusqu'au soir. Arrosée d'un Côte-du-Rhône que j'avais gardé pour les occasions. Élise. Touchée par la vulnérabilité de Julien. A partagé ses propres batailles, un mariage récent avec une femme trans. Une union célébrée dans une mairie bordelaise sous les applaudissements des amis progressistes. La France avance. Mais lentement avait-elle soupiré. Rappelez-vous la manif pour tous en 2013, on a gagné. Mais les cicatrices persistent. Ces échanges ont tissé des liens plus forts, transformant notre duo en trio solidaire. Avant de partir, Élise a serré Julien dans ses bras, « Prends soin de mon frère. Il a le cœur fragile. » Sous ses airs d'artiste tourmenté. Les nuits étaient nos sanctuaires. Quand la fièvre montait pour Julien, je le veillais, épongeant son front avec des linges frais trempés dans de l'eau de lavande provençale. Murmurant des histoires de mon enfance à Paris ou les escapades au Louvre où j'esquissais des nus masculins en cachette. Les premiers feux d'artifice du 14 juillet où mon cœur battait pour un garçon du quartier.
En retour, il jouait du violon. Des mélodies plaintives de Ravel qui emplissaient la pièce d'une mélancolie exquise. Ses doigts agiles dansant sur les cordes comme il dansait sur ma peau lors de nos étreintes. L'amour physique, dans ces moments, était un baume lent, tendre, explorant chaque courbe avec une révérence qui effaçait la maladie. Tu es ma pharmacie, soufflait-il contre mon cou. Et je riais. Les larmes aux yeux. Car dans ses bras, je guérissais aussi de mes propres fantômes. Pourtant, la kermesse extérieure grondait. Les appels de la famille de Julien s'intensifiaient sa mère. Une veuve pieuse de 58 ans nommée Marie. Qui insistait pour une visite à Lyon. Ignorant tout de son état et de notre relation. Dis-lui la vérité, l'ai-je pressé un soir. Alors que nous marchions le long des quais. Les lumières de Notre-Dame scintillant sur l'eau comme des promesses brisées. Julien a secoué la tête. Ses épaules voûtées sous le poids du secret, elle prie déjà pour mon péché. Ajouter la maladie? Ce serait la tuer. Mais le destin. Ce farceur ailé. A décidé autrement. Une crise aiguë l'a terrassé 2 jours plus tard, vertige. Nausée. Un collapsus dans la rue qui a nécessité une ambulance hurlante à travers le trafic parisien. À l'hôpital. Alors que les urgentistes s'affairaient. Son téléphone a sonné, Marie. Sentant l'instinct maternel. Dans la confusion. Julien a décroché. Et les mots ont jailli, maman. Je suis malade. Et Alexandre. Il est mon amour. Le silence qui a suivi a été un abîme. Puis les sanglots au pas de rejet. Mais de douleur pure. Marie a promis de venir. Et une semaine plus tard, elle débarquait à la gare de Lyon. Une femme menue aux cheveux grisonnants. Portant un châle brodé de sa région et un rosaire serré dans la main. Son arrivée a été un ouragan émotionnel, d'abord. La stupeur face à moi. L'ami devenu compagnon, puis l'effusion avec Julien. Des larmes partagées sur le lit d'hôpital. Mon fils? Pourquoi ne m'as-tu rien dit, a-t-elle gémi, caressant son visage. Julien, les yeux rougis, a répondu, la peur. Maman. La peur d'être doublement rejetée. Mais Marie, forgée par les épreuves d'une vie ouvrière à Lyon, a surpris tout le monde, Dieu n'est pas un tyran. Julien. Il est amour. Et cet amour-là, elle a désigné ma main dans la sienne, je le vois pur. Sa présence a transformé notre foyer. Marie s'est installée temporairement. Cuisinant des quenelles lyonnaises qui embaumaient l'appartement de souvenirs d'enfance. Et écoutant nos histoires avec une humilité nouvelle. Elle m'a même pris à part un soir. Dans la cuisine exiguë, Alexandre. Protège-le. Les hommes comme vous, en France, vous portez l'avenir sur vos épaules. Ces mots, prononcés avec l'accent chantant du Rhône, ont scellé une alliance inattendue. Un pont entre génération et orientation. Sous son aile, Julien a entamé sa rémission où les traitements prenaient. Les crises s'espacèrent. Et bientôt, il reprenait le violon pour des sérénades familiales qui faisaient rire aux éclats. Mais Paris, ville de lumière et d'ombre, réservait encore ses épreuves. Une exposition de mes œuvres approchait, Amour suspendu. Une série de toiles inspirées de notre vol inaugural. Avec des silhouettes enlacées dans des cabines nuageuses. Des regards qui défiaient la gravité. Les critiques. Envoyées par Élise. Bruissaient d'anticipation. Mais un soir,
Un courriel anonyme a atterri dans ma boîte, tes perversions ne passeront pas inaperçues. Paris n'est pas prêt. Une menace homophobe. Signé d'un pseudo Vérité française. Qui puait le ressentiment réac. Mon sang s'est glacé, était-ce Thierry? Ou un fantôme du passé? Julien. Apprenant la nouvelle. C'est durci, on affronte ça ensemble. Ton art est notre arme. La veille du vernissage. La tension culmina. Une manifestation anti-LGBTQ+ spontanée s'était formée près de la galerie. Un reliquat des franges conservatrices qui hantaient encore les rues post-Ouattobira. Des pancartes haineuses. Des cris étouffés par la pluie fine. J'hésitais à annuler. Mais Julien, revigoré par sa mère et son traitement, m'a traîné jusqu'au lieu, montre-leur qui nous sommes. La galerie. Nichée dans une ruelle du 3e arrondissement. C'est rempli malgré tout, amis. Collectionneurs. Curieux. Élise veillait à la sécurité. Marie distribuait des tracts sur l'égalité avec une ferveur neuve. Et quand j'ai dévoilé l'étoile? Sous les spots crus. Un silence émerveillé a suivi. Brisé par des applaudissements tonitruants. Un critique du Monde a écrit plus tard, Alexandre capture l'essence de l'amour moderne, fragile. Aérien. Indomptable. Cette nuit-là. Célébrant avec du champagne volé à la soirée. Julien et moi avons dansé dans la rue déserte. Indifférent aux flaques et au froid. Tu as volé plus haut que moi, a-t-il murmuré. Ses lèvres contre mon oreille. Mais le vrai triomphe était intérieur, nous avions transformé la peur en force. La maladie en leçon d'humilité. Marie est repartie pour Lyon avec des toiles sous le bras. Promettant de les accrocher dans sa petite maison. Symbole d'acceptation conquise. L'hiver s'installait sur Paris comme un manteau gris. Avec ses brumes matinales qui enveloppaient la scène d'un voile mystique et ses illuminations de Noël qui clignotaient comme des cœurs affamés de chaleur. Julien et moi naviguions ces mois froids avec une intimité accrue. Nos corps et âmes entrelacés dans une routine qui oscillait entre tendresse quotidienne et flambée de passion. Les traitements continuaient aux piqûres bi-hebdomadaires à l'hôpital. Suivis de promenades le long du canal Saint-Martin. Où nous nous assillions sur des bancs humides pour regarder les péniches glisser paresseusement. Symbole de vie lente et paisible que nous aspirions à adopter. Un matin de décembre. Alors que la neige rare saupoudrait les toits. Julien a reçu une lettre, pas un email impersonnel. Mais une enveloppe crème cachetée à la cire. Portant l'emblème d'Air France. Rappel au service, y lisait-on. Une offre de réintégration conditionnelle après son congé. Ses yeux. Ces lacs bleus que j'aimais tant. Se sont assombris, je ne sais pas si je peux remonter là-haut. Alex. Les ciels me rappellent trop nos débuts. Et la chute potentielle. Nous en avons débattu des heures. Lové sur le canapé usé. Une couverture lyonnaise jetée sur nos genoux. Ton café à Marseille, ai-je suggéré. Traçant des cercles sur sa paume. Il a hoché la tête. Un sourire naissant, oui. Mais pas sans toi. Viens avec moi. L'idée de Marseille m'effrayait et m'exaltait. Paris était mon encre aux rues labyrinthiques. Ces musées qui nourrissaient mon art. Élise et ses dîners animés. Mais Marseille. La porte sur la Méditerranée. Promettait un renouveau, le vieux port grouillant de pêcheurs provençaux. Les calanques turquoises où nageaient nus sous le soleil impitoyable. Une communauté LGBTQ+ vibrante qui faisait de la Canebière un arc-en-ciel permanent. On recommence, a-t-il décidé. Scellant notre pacte d'un baiser salé de larmes contenues. Marie. Informée par téléphone. A applaudi, le Sud guérit les âmes.
Mes garçons. J'y ai passé ma lune de miel avec ton père, les vagues lavent tout. Les préparatifs furent un balai chaotique. J'ai vendu quelques toiles pour financer le déménagement et une série sur les regards aériens. Inspiré de Julien. Qui s'est écoulé comme des petits pains auprès de galeristes progressistes. Élise. Ma sœur bordelaise au cœur d'or. A organisé une soirée d'adieu dans son loft du 11e, vin de Bergerac. Huîtres fraîches. Et une playlist de Dalida pour les danses effrénées. Ne laissez pas la mer vous engloutir, a-t-elle plaisanté. Les yeux humides. En nous serrant contre elle. Parmi les invités, un visage inattendu, Thierry. L'ex de Julien. Transformé par les mois écoulés. Sobre. Les traits adoucis. Il s'est approché avec une bouteille de cognac, pour me racheter. J'ai suivi une thérapie, l'amour toxique. C'est fini pour moi. Julien. Magnanime. L'a enlacé, bienvenue dans la famille élargie. Ce geste, simple et puissant, a clos un chapitre douloureux. Nous rappelant que le pardon est le vrai vol plané. Le TGV pour Marseille fila comme un rêve éveillé. Traversant les paysages valseurs de la Bourgogne puis les collines provençales dorées par un soleil timide. Julien. La tête sur mon épaule. Somnolait paisiblement. Sa respiration régulière un antidote à mes appréhensions. À notre arrivée, la cité phocéenne nous a accueillis d'une brise salée. Chargée d'iode et de promesses. Nous avons loué un appartement au Panier. Le quartier historique aux ruelles étroites et colorées. Où les murs ocre racontaient des siècles de migration et d'amour clandestin. C'était modeste 2 chambres mansardées. Une kitchenette où cuisinaient des bouillabaisse improvisées. Et une terrasse minuscule donnant sur le vieux port. Où les goélands criaient leur sérénade matinale. Les premiers jours furent une lune de miel terrestre. Julien. Revigoré par l'air marin. Explorait les marchés de la Noailles. Marchandant des épices orientales avec un charisme retrouvé. Tandis que je m'installais dans un atelier partagé près de la plage du Prado. Peignant des marines queer où des silhouettes masculines dansaient sur les vagues. Le soir, nous dînions sur la terrasse. Pieds nus. Partageant une bouteille de pastis anisé. Nos rires se mêlant au klaxon des ferries. Ici, on respire, soupirait-il. Sa main dans la mienne. Et je hochais la tête, sentant pour la première fois que l'amour n'était pas une turbulence, mais un vent constant. Mais Marseille, comme toute grande ville, cachait ses tempêtes. Le café de Julien prit forme lentement à un local exigu rue de la République, baptisé au nuage bleu, en hommage à nos cieux partagés. Nous l'avons rénové à la sueur, peinture turquoise sur les murs. Table en bois flotté récupérée de la plage. Et un menu fusionnant Lyon et Provence saucisson brioché aux accents de tapenade. L'ouverture fut un succès modeste mais chaleureux, des habitués du quartier. Une poignée d'activistes LGBTQ+, du collectif marseillais. Et même Élise. Descendue en week-end pour inaugurer avec un toast, à l'envol sans retour. Julien. Derrière le comptoir en tablier blanc. Rayonnait. Ses crises reléguées à des ombres fugaces grâce au climat doux et à un suivi médical local impeccable. Pourtant, une ombre plana bientôt. Un article dans la Provence, élogieux sur notre couple pionnier, attira l'attention indésirable, des commentaires en ligne venimeux. Des graffitis homophobes sur la vitrine Sodomie Marseille dans spray rouge. Julien. Stoïque. Nettoyait chaque matin avec un chiffon. Mais je voyais la fatigue dans ses yeux. C'est la France éternelle, marmonnait-il. Une nuit.
Après une journée particulièrement rude. Il s'est effondré en cuisine. Un plat de ratatouille à moitié préparé, et si on fuit encore? J'ai ramassé les débris. Le serrant contre moi, non. On affronte. Pour nous. Pour ceux qui viendront. La riposte vint de l'intérieur. Nous avons organisé une soirée Pride locale au café aux drag queens locales en perruques extravagantes. Poète queer récitant des vers en provençal. Et une tombola pour une association contre le sida. La foule afflua, transformant un nuage bleu en un phare arc-en-ciel. Et les médias suivirent, un reportage sur France 3 qui humanisait notre histoire. Touchant même Marie à Lyon, qui envoya un colis de fromage pour soutenir les guerriers. Thierry. De son côté, nous écrivit, fier de vous. J'ouvre mon propre bar à Bordeaux pour les âmes perdues comme la mienne. Au printemps. Quand les amandiers fleurirent les calanques. Julien proposa une escapade, pas un vol, mais une randonnée vers Cassis. Sac à dos chargé de pique-nique et de rêves. Sur une plage isolée. Face à la mer turquoise. Il s'est mis à genoux, pas pour une bague clinquante, mais pour un anneau simple en argent martelé. Gravé vol éternel, épouse-moi. Alexandre. Pas pour la loi, mais pour l'âme. Les larmes ont coulé. Salé comme l'écume. Et mon oui a résonné comme un cri de goéland libre. Nous avons célébré là. Nus dans l'eau claire. Nos corps fusionnant avec l'horizon. Célébrant un amour qui défiait les altitudes et les abysses. L'été marseillais déferla comme une vague de chaleur bienfaisante. Transformant les rues pavées en fours aromatisés au basilic et à la lavande volée au jardin suspendu. Notre engagement, scellé sur la plage de Cassis, infusa nos jours d'une joie sereine. Ponctué de préparatifs discrets pour une cérémonie intime non pas à la mairie, mais lors d'une bénédiction laïque dans les calanques. Entouré d'amis choisis et de la mer comme témoin éternel. Julien, dont la santé s'était stabilisée miraculeusement sous le soleil méditerranéen, rayonnait d'une énergie nouvelle, ses crises n'étaient plus que des murmures. Chassé par des promenades quotidiennes et un régime provençal riche en herbes et en poissons frais. Le café et le nuage bleu prospéraient. Devenant un hub pour la communauté, matin coffee shop pour les étudiants de l'université d'Aix. Apéro queer les vendredis avec des DJ locaux mixant Daft Punk et des airs de Tziganes lyonnais. J'y tenais parfois le fort. Croquant des portraits de clients sur des sets en papier. Capturant leurs histoires dans des traits rapides, un pêcheur au regard las. Une lesbienne militante aux dreads flamboyantes. Ces esquisses nourrissaient ma prochaine expo. Prévue pour septembre à la Friche Belle de Mai. Un ancien abattoir reconverti en espace culturel où l'art contestataire fleurissait comme les bougainvilliers sur les façades. Mais le passé. Ce fantôme insistant. Revint hanter nos rivages. Un appel de Paris. Un soir de Mistral violent qui fouettait les volets, c'était Marc. Mon ex. La voix pâteuse d'un repentir tardif. Alex. J'ai vu ton article. Je me suis trompé. Reviens. On peut réessayer. Le téléphone tremblait dans ma main. Un vortex de souvenirs, nos nuits au Rex Club. Ses promesses chuchotées dans l'oreiller. La trahison qui m'avait propulsé dans les bras de Julien. Ce dernier, entendant les bribes, s'est approché. Son corps solide contre le mien, dit-lui adieu. Pour de bon. J'ai raccroché. Bloquant le numéro. Mais la nuit fut agitée. Hanté par des doutes, et si j'étais encore brisé? Julien. Intuitif comme un marin lisant les vents. Organisa une surprise le lendemain, un bateau loué au vieux port.
Cap vers les îles du Frioul. Sous un ciel azur impitoyant. Nous avons jeté l'ancre dans une crique secrète. Où l'eau émeraude la paix des rochers polis par des millénaires. Ici, on exorcise les démons, a-t-il déclaré. Sortant d'un sac une boîte en olivier contenant des lettres les miennes à Marc. Jamais envoyées. Et les siennes à Thierry. Brûlées symboliquement. Nous les avons lues à voix haute. Riant des naïvetés. Pleurant les douleurs. Puis lancées à la mer comme des offrandes à Poséidon. Nu sur les galets chauds. Julien m'a pris dans ses bras, tu es à moi. Maintenant. Et moi à toi. Notre amour. Ce jour-là fut une tempête sensuelle au sauvagement tendre. Effaçant les cicatrices par des caresses salées. Nos cris se perdant dans le bruit des vagues. De retour à terre. Fortifiés, nous accueillîmes les premiers invités de notre mariage, Élise et sa femme. Descendus de Bordeaux en train brinque-ballant, Marie. Qui avait fermé son épicerie lyonnaise pour l'occasion. Portant un panier de saucisses artisanales, Thierry. Désormais allié. Avec une bouteille de Pinot des Charentes. La cérémonie. Au lever du soleil sur une calanque nommée Pormiou. Fut un poème vivant, un officiant queer. Ancien marin reconverti en poète. Récitant des vœux inspirés de Verlaine, mais il pleure dans mon cœur comme il pleut sur la ville, adapté à nos trajectoires aériennes et marines. Julien. En chemise blanche ouverte sur son torse bronzé. Prononça les mots qui me firent fondre, Alexandre. Tu as transformé mon vol en éternité. Je te promets les turbulences et les bonheurs. Main dans la main. Moi. Les larmes brouillant la vue de la mer. Répondit, Julien. Avec toi. Chaque atterrissage est un nouveau décollage. La fête s'étira jusqu'au crépuscule, pique-nique provençal sur des nappes à carreaux. Vin rosé de Bandol. Et un feu de camp où Marie raconta des anecdotes de jeunesse comment son mari. Ouvrier lyonnais. L'avait courtisé avec des sérénades maladroites. Élise. Avocate jusqu'au bout. Improvisa un contrat d'amour ludique. Scellé par des rires. Au cœur de la nuit. Seul sur la plage. Julien et moi avons dansé nus sous les étoiles. Nos ombres projetées par les flammes comme des silhouettes d'un film muet. C'est notre France à nous, murmura-t-il. Et je sus qu'il avait raison, une nation de contrastes. Où l'amour gai s'épanouissait malgré les vents contraires. Porté par la solidarité des cœurs ouverts. L'automne ramena les défis médicaux. Une rechute mineure pour Julien, une fatigue persistante qui l'obligea à fermer le café une semaine, nous confronta à la réalité de sa condition. Assis dans la salle d'attente d'un hôpital marseillais. Imprégné d'odeurs d'antiseptiques et de mer. Je serrai sa main. Récitant mentalement des mantras d'artiste, la beauté naît de la douleur. Les docteurs. Optimistes. Ajustèrent le traitement, Marie. En visite. Apporta des tisanes de sa région et des prières murmurées. Cette épreuve nous unit plus, des soirées où Julien composait au violon des airs thérapeutiques. Moi peignant son portrait en guerrier fatigué mais invincible. Une toile qui devint le pièce maîtresse de mon expo à la Friche. L'exposition. Trajectoire queer. Fut un triomphe. Les murs de béton brut s'illuminèrent de mes toiles, notre premier regard dans l'avion. La fugue portugaise. Le baiser sous la pluie. La critique fut dithyrambique, le Figaro titra « Un amour qui vole au-dessus des préjugés » et les ventes financèrent une extension du café. Un coin santé pour des ateliers de yoga LGBTQ+. Parmi la foule. Un visage émouvant, mon père. Un retraité parisien de 60 ans. Ingénieur aux moustaches grisonnantes. Venu incognito après un appel d'Élise.
fils. J'ai été aveugle, balbutia Théil, serrant Julien dans une étreinte bourrue. Soyez heureux. Ce pardon paternel, tardif mais sincère, ferma le cercle des réconciliations. Hiver revenu. Nous fêtâmes Noël au café, décoré de guirlandes arc-en-ciel et de boules bleues évoquant les nuages. La famille élargie au mari. Élise. Thierry. Même mon père se réunit autour d'une bûche provençale, chantant un minuit chrétien avec des twists queer. Julien, en pleine forme, leva son verre à nos vols, passé et futur. Et dans ce toast, je vis l'arc de notre histoire, de la turbulence à la paix. D'un regard volé à une vie tissée d'amour inconditionnel. Le printemps 2026 éclosit à Marseille avec une férocité joyeuse. Les jacarandas violets explosant en cascade sur les boulevards. Et les marchés flottants du port bruissant de négociations en provençal mêlé d'arabe. Notre vie, ancrée dans le rythme salin de la cité, s'enrichissait de projets communs. Julien envisageait des soirées poésie au café, invitant des auteurs queer comme Guillaume Dustan ou Christiane Rochefort pour des lectures intimes, moi. Une série de workshops artistiques pour jeunes LGBTQ+ de la région. Inspirés par nos luttes personnelles. La maladie de Julien. Désormais un compagnon familier plutôt qu'un tyran. Était gérée avec une routine apaisée aux consultations mensuelles. Promenade thérapeutique dans les jardins du Palais Longchamp, où les fontaines chantaient des hymnes à la résilience. Un matin de mai. Alors que le Mistral chassait les nuages vers l'horizon. Une opportunité inattendue frappa à notre porte littéralement. Un coursier. Essoufflé par l'ascension des escaliers du panier. Livra une enveloppe épaisse, une invitation de la mairie de Paris pour une réception officielle des couples mariés pour tous. En commémoration des 10 ans de la loi Taubira. Vous êtes sélectionné comme couple emblématique du Sud, expliquait la lettre. Avec des fleurs de lys en filigrane. Julien, lisant par-dessus mon épaule, éclata de rire, emblématique. Nous, les fugitifs du ciel, mais sous l'humour. Une fierté timide, c'était une reconnaissance. Un fil reliant notre histoire intime à l'histoire collective de la France. Le voyage vers Paris fut un pèlerinage doux amer. En TGV. Nous avons revu les paysages familiers ou les vignes de la vallée du Rhône. Les tours de la capitale se dressant comme des sentinelles. À l'arrivée. L'hôtel près des Champs-Élysées. Un boutique chic aux chambres au plafond haussmannien. Nous rappela nos débuts turbulents. Rien n'a changé. Et tout a changé, murmura Julien en déballant nos valises. Ses doigts effleurant les miennes avec cette tendresse qui me désarmait toujours. La réception. Au jardin des Tuileries sous un ciel printanier clément. Fut un tourbillon, discours de ministre sur l'égalité. Couple divers lesbiens. Trans. Biopartageant des témoignages émouvants. Quand vint notre tour, Julien prit le micro. Sa voix claire malgré l'émotion, nous nous sommes trouvés dans les airs. Perdus dans les tempêtes. Et atterris en amour. La France nous a appris à voler libre. Les applaudissements fusèrent. Et mon père, présent dans la foule, essuya une larme discrète. Mais Paris, éternelle séductrice, raviva des ombres. Lors d'une soirée networking à la galerie où j'exposais autrefois, Marc réapparut au plus sobre. Vieilli par une thérapie qu'il jurait salvatrice. Félicitations pour votre union, dit-il. Un verre à la main. Mais ses yeux trahissaient un regret vorace. Julien, sentant la tension, glissa son bras autour de ma taille, un geste possessif. Protecteur.
Merci. Et toi? Marc? As-tu trouvé ton ciel? La confrontation fut brève. Civilisé, Marc s'excusa, admettant ses erreurs, et partit dans la nuit parisienne. Un chapitre clos pour de bon. Plus tard, dans notre chambre d'hôtel, Julien me berça, il n'est qu'un nuage passé. Tu es mon soleil constant. De retour à Marseille. Revigoré par cette validation nationale, nous lançâmes le workshop artistique. Baptisé de Regard Libre. Il accueillit une quinzaine de jeunes, un ado trans de 17 ans aux cheveux teints en bleu. Une fille lesbienne d'origine maghrébine fuyant un mariage arrangé. Un garçon gai de banlieue au poème rageur. Sous les auvents du café, nous peignions, dessinions, parlions de coming out forcé, de familles divisées, de la France rurale où l'arc-en-ciel peinait à percer. Julien, avec son charisme de conteur, partageait des anecdotes de vol où l'altitude efface les préjugés et essayait de voir du haut. Moi, je guidais les traits, transformant la douleur en couleurs vives. Une œuvre collective émergea, une fresque murale sur le café. Des silhouettes entrelacées dans des ciels provençaux. Symbole d'une communauté naissante. L'été apporta une joie pure, des escapades en calanque, où nous nagions jusqu'à l'épuisement. Nos rires ricochant sur les falaises roses. Marie visita, apportant des confitures de Mirabelle et des nouvelles de Lyon, son coming out tardif à l'église paroissiale. Accueilli par un prêtre progressiste. Dieu embrasse tous les amours, confia-t-elle. Et nous pleurâmes de rire en trinquant. Élise, enceinte de son premier enfant, descendit pour un week-end, un neveu ou une nièce queer-friendly, promit elle. Et nous imaginâmes déjà des Noëls élargis. Pourtant, une kermesse subtile surgit, les élections municipales approchaient. Et un candidat d'extrême droite, populiste aux discours enflammés, cibla les quartiers arc-en-ciel comme le panier. Des meetings hostiles près du port. Des tracts distribués sous nos fenêtres. Julien, militant dans l'âme, organisa un contre-événement au café, débat ouvert avec des sociologues, artistes et résidents. La salle bondée débattit âprement la France pour tous. Ou pour les purs. Et notre voix, unie, porta, un article dans Libération salua un nuage bleu comme bastion de résistance joyeuse. Le candidat, ébranlé par la mobilisation, tempéra ses propos, victoire petite, mais symbolique. À l'automne, Julien reçut un diagnostic miracle, rémission complète. Les marqueurs sanguins au beau fixe. Le Sud. L'amour. Toi, attribua-t-il. Et nous fêtâmes par un pèlerinage à Lyon en visite à sa mère. Dîner dans la boucherie familiale. Un baiser volé sous la statue de la Vierge. De là, à Paris pour voir mon père, qui nous invita à un opéra La Bohème. Ironie poignante pour deux âmes bohèmes. La vie coulait, rythmée par ses voyages. Nos racines françaises entrelacées comme des vignes. L'année 2027 s'ouvrit sur une Marseille en effervescence. La ville vibrante de festivals, le Fiestival pour le cinéma queer. Les nuits des Suds avec leurs rythmes afro-latinos qui faisaient danser les quais jusqu'à l'aube. Notre existence. Désormais un tissu serré de routines heureuses. S'enrichissait d'un nouveau fil, l'adoption d'un chien errant. Un bâtard provençal nommé Zéphyr. Aux yeux jaunes et au poil hirsute. Trouvé miaulant près du café lors d'une averse d'eau. Il est comme nous, perdu. Puis trouvé, rit Julien en le cajolant. Et Zéphyr devint notre ombre fidèle.
Gardien des matins paresseux et des nuits où la maladie rôdait encore en souvenir. Le café évoluait, et extension avec un jardin suspendu. Où des herbes aromatiques poussaient en pots recyclés. Et des ateliers hebdomadaires sur la santé mentale LGBTQ+. En partenariat avec une asso locale. Julien. Libérer des chaînes aériennes. Y déployer un leadership naturel. Modérant des cercles de parole ou des âmes blessées, un jeune immigré queer fuyant l'homophobie maghrébine. Une femme bi en deuil d'un amour toxique trouvait écho. Moi. Mes toiles gagnaient en reconnaissance, une commande pour le MUSEM. Le musée des civilisations de l'Europe et de la Méditerranée. Une fresque sur les migrations affectives. Inspirée de notre Odyssée de Paris à Marseille. Un printemps radieux apporta une nouvelle, Élise accoucha d'un garçon. Théo. Aux boucles rousses et aux cris vigoureux. Et nous fûmes parrains désignés. Le voyage à Bordeaux fut une bulle de tendresse au berceau en bois sculpté. Biberon tiède. Et Élise. Épuisée mais rayonnante, il aura des oncles fabuleux. Marie. Grand-mère épanouie. Tricota un bonnet provençal pour le bébé. Et mon père envoya un ours en peluche de chez Fauchon. Ces liens familiaux, autrefois fracturés, formaient désormais un filet de sécurité. Rappelant que l'amour gay n'était pas isolé, mais partie d'un tapestry humain vaste. Mais la kermesse personnelle reprit de plus belle. Lors d'un atelier. Un participant. Lucas aux 22 ans. Artiste en herbe originaire d'Avignon aux tatouages floraux et au regard hanté, confia une histoire qui résonna en nous, rejeté par sa famille après un coming out. Errant dans les rues. Il avait frôlé le suicide sur le pont de l'Avignon. Julien. Ému. L'invita à rester au café comme apprenti barista, moi. Je lui proposai de co-créer une toile. Lucas devint notre protégé. Un fils adoptif spirituel. Et sa présence injecta une énergie juvénile, soirée graffiti Lego sur les murs du panier. Playlist indie queer qui animait les apéros. L'été culmina en une crise inattendue, une vague de chaleur extrême. Amplifiée par le changement climatique. Frappa Marseille. Transformant la ville en fournaise. Julien. Sensible à la déshydratation. Rechuta violemment en fièvre à 40. Hallucination où il marmonnait des numéros de vol fantômes. L'hôpital du CHU. Bondé. Nous sépara pour des heures d'angoisse, je veillais au chevet. Zéphyr gémissant à la maison. Ne me lâche pas, supplia-t-il dans son délire. Et je serrai sa main. Récitant nos vœux de cassis comme un mantra. La rémission tint bon antibiotique. Perfusion. Et mon amour comme catalyseur. Sorti affaibli mais entier. Il murmura, chaque tempête nous rend plus forts. Pour guérir, nous partîmes en retraite dans les Alpes-Maritimes. Chez un ami de Marie, une masse provençale près de Grasse. Entouré de champs de jasmin. Là, au rythme lent des promenades olfactives, Julien reprit le violon, composant une sonate pour Alexandre. Une mélodie aérienne qui captura nos essences, vol plané. Vague caressante. Cœur battant. Je peignais in situ. Des paysages où des amants flottaient comme des nuages. Et Lucas nous rejoignit pour un workshop improvisé. Ces jours idylliques scellèrent notre résilience, l'amour n'efface pas la douleur, mais la transmue en art. À l'automne. Une opportunité professionnelle m'appela, une résidence artistique à Berlin. Pour un mois. Sur le thème des identités européennes queer. Va encouragea Julien. Ses yeux brillants de fierté. Apporte notre histoire au monde. Le départ fut Douamer, aéroport Marseille-Provence. Ironie du lieu.
Avec un baiser prolongé au contrôle de sécurité. À Berlin. Dans un atelier Kreuzberg au mur de briques rouges. J'explorais nos racines françaises au prisme germanique, toiles hybrides mêlant Tour Eiffel et porte de Brandebourg. Steward et activiste. Julien m'envoyait des vidéos quotidiennes Zéphyr chassant des papillons. Le café bondé. Son sourire conquérant. Reviens vite, le Mistral s'ennuie sans toi. Mon retour coïncida avec Pride Marseille. Une explosion de couleurs sur la canebière, char arc-en-ciel. Drap en plume. Et notre flotte artisanale, un avion en carton peint. Avec Julien aux commandes factices. Moi agitant un drapeau tricolore queer. La foule hurla son amour. Et pour la première fois, je sentis que la France, dans ses entrailles méditerranéennes, embrassait pleinement ses enfants d'hiver. Thierry, depuis Bordeaux, envoya un message, vous êtes des légendes. Hiver venu, nous adoptâmes un rituel, veiller au café. Lumière tamisée. Où clients et amis partageaient des histoires de premier vol coming out. Amour naissant. Une nuit. Lucas confessa son crush pour un garçon du workshop, nous l'encourageâmes. Témoin d'un baiser timide sous les guirlandes. C'est contagieux. L'amour, rit Julien. Et je sus que notre legacy se propageait. Graine après graine. 2028 Dauna sur Marseille avec une douceur languide. Les premières jonquilles perçant les trottoirs du cours Julien. Et un festival de jazz qui infusait les airs de saxo langoureux rappelant les mélodies de Julien. Notre couple. 7 ans après ce regard inaugural dans les cieux. S'était mué en pilier, le café un landmark queer. Mes expositions internationales un passeport pour notre narrative. Zéphyr, notre fidèle compagnon, avait pris du ventre. Dormant en ronflant aux pieds de Julien lors de ses siestes thérapeutiques routine maintenue par prudence. Même en pleine santé. Un défi familial surgit au printemps, la mère de Julien, Marie, annonça son désir de s'installer à Marseille, veuve solitaire à Lyon. Elle aspirait à la proximité des garçons. Comme elle nous appelait désormais avec affection bourrue. Je cuisine. Vous mangez, je prie. Vous dansez, proposa-t-elle lors d'une visio. Ses yeux pétillants sous son chignon grisonnant. Nous acceptâmes. Transformant l'étage du café en appartement cosy pour elle. Avec vue sur le port et un petit hôtel dédié à Fourvière. Son arrivée fut un vent frais, bouillon lyonnais mijotant dans la cuisine. Partie de tarot endiablé avec Élise en visite. Et des conseils maternels sur comment garder l'amour piquant, celle de mère et mots tendres. L'été apporta une collaboration excitante, un documentaire sur les couples LGBTQ+ français. Tourné par une réalisatrice bordelaise. Camille. Sœur d'Élise. Votre histoire est cinéma, avion. Maladie. Rédemption méditerranéenne, s'enthousiasma-t-elle lors du casting au café. Les caméras envahirent notre quotidien, interviews intimes sur la terrasse. Reconstitution ludique de notre premier baiser au Galéi, avec des acteurs doubles pour l'authenticité. Randonnée en calanque où Julien et moi marchions main dans la main. Zéphyr trottinant derrière. Lucas, notre protégé, apparut en caméo, témoignant de notre mentorship. Le tournage. Ponctué de rires et de retaques sous le soleil écrasant. Raviva nos souvenirs, comme notre vol. Mais au sol, nota Julien en riant après une scène pluvieuse artificielle. Mais la production révéla des fissures sociétales. Lors d'un tournage en extérieur près du Vieux-Port. Un groupe de touristes conservateurs anglais réac en polo Lacoste hua les caméras, pas de ça en France. La sécurité intervint. Mais l'incident fit les gros titres locaux. Boostant paradoxalement le docu.
Camille. Militante. L'intégra comme métaphore, l'amour queer face à la tempête. Julien. Face caméra. Déclara, ces vents nous propulsent plus haut. Le film Vol d'amour remporta un prix au Festival de Cannes au Queer Section et notre visage s'afficha sur des affiches. Symbole d'une France inclusive. À l'automne. Une joie personnelle, Lucas, notre fils spirituel, annonça ses fiançailles avec son amour du workshop. Un danseur avignonnais nommé Enzo. Le mariage, une affaire bohème au café, fut notre cadeau, Julien officier laïque. Moi décorant l'espace de guirlandes de lavande et de toiles fraîches. Élise. Avec Théo Todling à ses pieds. Trancha le gâteau, Marie bénit l'union avec une prière personnalisée. Vous êtes la preuve que l'amour se multiplie, dit Lucas en toast. Et nos yeux se mouillèrent un cycle de vie où nous passions de fugitifs à passeurs de flammes. L'hiver ramena une épreuve médicale mineure, un contrôle de routine détecta une anomalie, un nodule bénin. Opéré en ambulatoire au CHU. Julien. Stoïque. Blaga, encore un passager clandestin à expulser. Moi. Anxieux. Veillé posto. Épongeant sa sueur. Murmurant des lullabies français. La guérison fut rapide. Célébrée par un voyage surprise à Paris Opéra au Châtelet. Dîner chez mon père. Qui nous offrit un album photo de famille élargie. Vous êtes mes fiertés, avoua-t-il. Moustache frémissante. 2029 s'annonça avec des projets ambitieux, extension du café en centre culturel. Avec résidences artistiques, une expo solo à Londres pour moi. Ciel français. Exportant notre saga outre-Manche. Julien m'accompagna. Et sous la tamise brumeuse. Nous visitâmes des pubs queer. Riant des accents cockney botchant en liberté. Égalité. Arc-en-ciel. De retour, Marie organisa un mariage renouvelé vœux rafraîchis sur la plage du Prado. Avec Zéphyr en témoin hirsute. 8 ans. Et toujours des papillons, confié jeu à Julien sous les étoiles. Son baiser réponse éternelle. L'aube de 2030 enveloppa Marseille d'une lumière cristalline. La ville se réveillant d'une décennie de mutations aux plus vertes. Plus inclusive. Avec des prides annuels qui coloraient le port en kaléidoscope. Notre amour. Ancré comme un olivier centenaire. Avait mûri en sagesse, Julien. 35 ans désormais. Dirigeait le centre culturel Nuage Bleu avec une vision élargie. Accueillant festival de spoken word et thérapie collective, moi. 33 ans. Voyager pour des murales mondiaux. Peignant des amours queer sur les murs de Lisbonne. New York. Même un retour symbolique à Paris sur un hangar d'Orly. Zéphyr. Grisonnant. Veillez nos pas, Marie. Rayonnante à 63 ans. Tenait la cuisine comme une reine provençale, Lucas et Enzo. Parents d'un bébé adopté. Animait les ateliers avec une énergie parentale contagieuse. Un printemps printanier apporta la cerise sur le gâteau, une invitation à la présidence française pour une table ronde sur les droits LGBTQ+. En vue d'une loi renforcée contre les thérapies de conversion. À l'Élysée. Sous les dorures impériales. Julien témoigna de sa maladie face à la haine intériorisée, l'amour m'a sauvé plus que la médecine. Moi. J'ajoutais des anecdotes artistiques. Illustrant comment l'expression libère. La loi passa. Et notre café devint site pilote pour des formations anti-discrimination. Honoré d'une plaque, ici. L'amour vole libre. L'été culmina en pèlerinage, vol vers New York, ironie poétique pour mon expo au MoMA PS1. Trajectoire française.
Julien. Appréhensif des airs. Serra ma main tout le vol, à l'atterrissage. Il rit, ce ciel-là est doux. La ville? Bouillonnante. Nous avala, promenade à Brooklyn. Où j'aurais pu m'installer jadis. Mais où nous préférions notre Marseille. L'Expo. Un succès. Mis en lumière notre saga, un critique du NYT titra Un amour transatlantique. Ancré en Méditerranée. À l'automne. Une surprise, Élise et sa femme annoncèrent un deuxième enfant. Une fille, mon père. Remarié à une veuve artiste. Nous invita à un Noël familial à Deauville. Marie. Élise. Thierry, désormais oncle fier à Bordeaux. Tous convergèrent au dîner normand. Rire salé par le vent marin. Julien. Au piano familial. Joua notre sonate, je dessinais des portraits instantanés. Capturant ces visages aimés. L'hiver 2030 s'acheva sur une note introspective, une retraite en calanque. Seul avec Zéphyr. Feu de camp et violon. 10 ans depuis ce regard, nota Julien. Ses yeux bleus reflétant les flammes. Et chaque jour. Je t'aime plus. Je l'embrassais. Sentant l'éternité dans ce geste, de la turbulence à la paix. Notre vol s'était posé en grâce. La France. Nos familles. Le monde où tout avait changé. Mais notre essence demeurait deux hommes. We have a situation, but Gay I have it français. under control. We're diverting Ayant to an osé aimer alternate au-delà runway des now. nuages.